jani luh, malikayang tangkil sing nyata lén. Tuah ngiring Ida Hyang Betari, kemu nyen tangkil ka Kahyangan Dalem, duaning pusaka neka patuh olih Hyang Bahula. Nyak sing nyak, orahang masih nyak luh. Keriang, keriang ragané luh. Ngiring, ngiring mangkin ka Kahyangan Dalem luh. Inggih durus marga, Ratu. Inggih Ratu, Hyang Betari pun bahagia. Titiang ngiring minakadi istri titiang rauh mriki. Wantah nunas panugrahan Hyang Maha Palungguh Ida Betari. Durus, durus, Ratu, Ratu. Durus, durus, ampokan Ida Hyang Betari Ratu. Sané mangkin, Ida Hyang Betari ledang mapica panugrahan ring anggan Palungguh Cokor Ratu. Apang I Déwa Sakti. Tan kakalahin ban sejata ané lanying muang manusa sakti, kénten kok Ida Ratu. mapijar kuat, kupu-kupu, melipuh aji keteng, ane mopoh ajak ngenteng. Lamun payu ngapura asih. Pasar Agung ring Betawi. Dewa Ratu Agung. Teka amat-amat. Teka amat-amat liang itep deweke lamunang kaliang. Sien to ane ngranuyang, sien ane kawinan. Wah, sing jadol ya. Ri sesuka di dewek mamarekan dini di jagat Lembah Tulis. Ngiring raris pamargan dane, tabe pakulun mangda titiang nenten kacakra bawa aduk tata wedana ida. Sane mapasiangan dane Gusti Patih Bala Cakra. Ora semua ada kenangan dane jaga ati dini lantas di Lembah Tulis. Yen buat kelemahan gumine sing sedeng satuang, sing sedeng buin raosan. Jo mawane mawuwuh-wuwuh liang idep i dewek lamunan. Sakewala ri suku model kenangan itu makejang wewangunan suba pragat, seni-seni makejang suba ada. Apa buin ditatkala Ida Betara pacang napak. Banyak-banyak keluh muani, lanang istri, cerik kelih makejang pada maturang ayah. Kita masih sekan gong, sekonen sinareng sami. Alit-alit semuyuh maturang ayah. Nah, sakewala pinunas titiang majeng ring alit-alit sinareng sami. Mangda macihna seni budaya Baline. Ngiring ngecak abusan. Mangda nenten tiang diantuk sampun. Ya. Bagus. Ih. Wang kompak. Langsung nanti. Siap. Set. Nyén kalau orang brengsek. Macem-macem dia. Neng orang brengsek terutama nih. Gak suaramu yang ada anak goblok. Gak suaramu, itu suaramu stip goblok. Ada yang mah kan kita goblok geblak. Enak bela. Doh, bukan bakso si kelot geblek. Aduh, misah jak pindho ne nyang. Nah, kemudian kita bakal sangetan. Sodan ini dewek memarekan dini di jagat Lembah Tulis. Ngelah lantas buka ati ya Ketut Kartala. Sing taén dia bangun maluan dia pada sore nang ke. Paling-paling ulah lakar kau kan ada aja gimana rasa. Jai Ketut dong. Énggal-énggal cai pesu, pang sing ngrered kawibawan dané Gusti Patih, sangkaning beli, sangkaning cai, Tut. Lautang, lautang. Beli. Tuh. Yang nguyut di jaba, Beli. Man sing nguyut kéké né awang aturan aja. Adéng-adéng kan nama lu, Beli. Énggal, énggal, énggal. Suba jam tengai, suba jam 12. Nah, kéné nak Beli, dabdaban ditu nah, Beli. Tiang pang masih ada masih cinan jangan. Pengayah sing ada, Beli. Tahu nah. Nah, cang misi masih mencegah ngalah. Oké, kan kita silakan magending. Tahu, Beli. Nah, magending, magending ci 300 lawang gending. Dipi anu lamun payu luas manjus. Oh, demen ci magending, gending pucung, ben sadu bibi anu lamun payu luas manjus. Iya, di manjus ya kan itu, Ci. Halo, dah, bébét nang sabut aé. Nah, gitu. Andan eda kekal. Ah, lautang, lautang, untung kan kena jaya, Tut. Ya, Aduh, Beli. Kéngkén, aduh, aduh. Wah, bangun gak dia rasa cang ubar, Beli. Mana di bah kan aku angwang si lagi bangun, bin. Cuman kéngkén, kéngkén, ada gending sih ya. Oh, nak gending anak-anak, ada artinya tuh. Oh, sing anak-anak, orang beli mara cang cenik anak-anak. Oh, bibi anu, ada suksmana cara cai tuh. Kéngkén, men sing ada suksmana, bilang ada gending nak cenik, kita sing beli. Oh. Mun menecen kamu beli. Bener uli ngawit, bibi anu apa tuh, boy, reng? Bibi artinya tuh i mémé sih. Oh, i mémé. Anu tuh orang ada lah, pasal itu orang ya i mémé. Oh, berarti itu tutur i mémé. Lamun payu luas manjus, kan saja lantas beli. Bakal ngedas ke déwék kan beli. Oh, manjus, manjus pinaka mabersih, mabersihan déwék cainé, apang ayu madang, melaksana ada mau kamu. Anteng ngetekekan segitu. Oh. Tantangan besesai, yang suba sesai beli melajahan déwék. Pas bila karamadanan dua. Yén suba dua. Dua, apa kena beli ngalih lantasan dadi presiden, kangkat cang malu. Oh, dua megaé, kal ngalih pemupu jiwa, sing kéto. Iya, betul sing ada beli. Heeh. Onya né lekad ka jagaté, onya ané madan kuntul. Sing aba-aba jani kadasarin baan belajar. Baan raga nawang di bidang sastra, apa luwih raga gaén sing kéto. Bawa sing ada beli bawang kan maranin bawa, yén suba beli bisa lantasan jelas beli mawibawa. Benar. Yén beli kan mula ya mawibawa, apa kalau Inggris. Nah, sing kuasa beli mula subawa. Oh, gitu. Ada ané madan pasikepan sing kéto. Ada madan senjata, senjata dia. Wah, subawa, sing kéto subawa, dia anggon senjata, alih kauripan. Ada anggon cihna, anggon ciri, anggon bukti sing kéto tuh. Ada yang beli ngadén nganggap mara gening bibian nak cenik sing kéto. Kuno nyén orang beli sing kéto. Jani ada lantas cara Rusia, Amerika nyidang ya ke bulan. Ada leluhur beli uli pidan. Poso sama bulané jang, aba mai ke Bali jang. Bejeng. Oke, kéngkén kan. Oke. Beli. Duweg masih ané pidan-pidan kan beli kéngkén. Benar nak mula duweg kan pidan, lain sing ada pidan, sing ada né jani. Mawinan ada né jani kan dasaré né pidan, kawit tentu ada, né sing itu tuh. Kéngkén rasa jak suba jebak bangun jang orang beli ini betul. Kéngkén hitungan beli lantas jani ini mah. Kéné, Dut. Yén uling malu beli kalawan cai ngayah. Ini di Lembah Tulis ya, Dut. Wih, ini jani lén maaf bumi. Sabilang sami kala. Cicing jeg pada pakaraung, Dut. Ento ya orang beli saja. Kéngkén di guminé jeg sepi sunyi. Jeg sabilang sami kala, sing kéto, jeg sembing-sembing. Nah, né sing kenong ben beli to jeg ap, jeg bumi cara jani. Dia kata dongkang. Awa to munyi dongkang pekelok dia. Mirip ada ané sedang tutur orang kéngkén beli. Awa bener. Nyaluk lantasan metang-metangan. Oh, suba lantasan metang. Mamunyi ya kedis nepuk ané orah burung hantu. Oh. Mirip ada jenengané tepuk ketimpet-timpet. Pastika suba yén sing ada tepuk kéné apa munyiang. Suba lantas kéto. Nyaluk lantas sedes. Mamunyi lantas kedis masang sasih cara jani. Mirip ada lantas anak. Oh, yén ada kedis tutu, di selemah lantas itu para ciri. Ada nak kematian, ada nak lakar mulih ka tanah wayah. Nak kéto tedengar untuk sing itu. Suba lantas ngenah, lantas ai makejit bilang. Mamunyi lantas kedis kedasih, mirip ada jeneng suba masih. Cara nak ngeling dadi sing kéto. Nah, kita beli. Uno keto lantas sing tawang, sewereh panjang-panjang. Nah, jani kéné jawaban jani sing kéto. Sawiréh beli kalawan cai sing nawang ada lantasan panjak-panjaké jani di jagat Lembah Tulis, ada ané ngemasin mati, ada ané gelem tan suud-suud. Jani anggan dané patih. Nah, di jalannya. Anggan dané nang meragu dija mirip tuna yasa sing kéto. Nah, pagdok kanti teramat, pagdok kanti keset. Nah, lautang, lautang, lautang. Gegancangan pajalané tan rerenan. Saget rauh ring Lembah Tulis. Hut! Sing masa pajalan beli kalawan cai. Saget suba énggal neked di karang kepatihan, Dut. Jalan, jalan. Dadak Bang Nagil. Atur nak beli. Inggih nawegang titiang Gusti Patih, titiang puniki parekan duwé. Ipunta sapunika taler adin titiang. I Wijil sampun siaga punika. Nyanggra ring pamedal Gusti. Durus Gusti medal. Durus, durus Gusti. Hari Wijil. Wijil pun sira kriyana patih. Bala jaga. angarangsuh dengan ana. Panguncaraken japa mantra. Manunggalaken bayu sabda wida. Yén suba akan dadi sing kéto, kal kacang medal. Buat kebakbatan ini diajak tadi ini. Adi rasa angin, angin nyambung. Adi rasa i jangkrik kenyinyit sing mana, sing paling. Dadi gumeter ikanang pertiwi tala. Héi, jaran bumi itu. Yén aman ada lakar medal. Kau berciri aneh-aneh, kau seso gitu. Oh, bener. Apah téja bayu akasa. Rikala udah kawisayan esih. Kriana Patih Bala Jagat. Oh, Lik. Eh, uli barak aku norengem. Rama Siwa. Adiana karengen ana maring saba mandala. Menawi kicerakan kumakarya. Pak! Iya. Tuk! Yatna, yatna mangké ri sapamedal tuanta. Inggih, sampun, sampun, titiang merasa apa, Gusti. Yén suba angan-angan medal. Ya, harus belajar, jangan kalah, bejang. Gitu, bukan angan-angan. tuanta, deleng tuanta. Inggih, sampun, Gusti, sampun. Huh. Cedanin, cedanin, cedanin tuanta, cedanin tuanta. Mangka yén ruruh ana tuanta, ana maring Dwarawati tuanta, kadi siapa tuanta? Yén ruruh maring Dwarawati, Baladewa Wirapati. Yén ruruh nyangan Gusti ring Dwarawati, iya, iya, tuanta, kadi sang Mawisésa. Mawisésa. Nglarang swabawa. Aé, aé. Dadi ci kedék. Parekané édan, Cak. Inggih, Bang Yang. Bang. Mangka yén kapinda-pinda tuanta. Anu maring Panca Pandawa tuanta. Kadi siapa tuanta, kadi siapa tuanta? Panca Pandawa. Yang ring Panca Benar. Bagus, aé. Setata nglarang darma. Inggih, titiang darma. Sakti demen. Bagus. Ya. Mangké kawengking, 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 tut puri lampah tuanta. Bah. Ini ya. Oh, gitu. Oh, gitu. Oh, gitu. Ini yang itu sampun tampek kira-kira. Enak mangké tut puri lampah tuanta. Ini terus. Hei. Hei. Oh. Aja kulen, aja kulen, aja kulen. Was-was, punika angan Gusti majeng. Titiang ring titiang. Wénten kadi mangkin titiang wantah wau ya kadi pangandikan titiang pedek tangkil puniki ring ajengan. Ing kéné alun uga para kelawan tuanta mangké. Paman, Paman telah, Paman. Sué tuanta mangati ati, apa ana ri pakéwuh. Wantah wiakti, sakadi pangandikan Gusti. Sué ngajak-ngajak titiang dados wau mangkin titiang pedek tangkil riantukan wénten pikobet titiang mangkin pacang tunasang titiang njenengan Gusti nénten kemanah. Wantah sayuwakti titiang raris panjak ring pangisi. Wénten raris utusan kadi titiang sareng titiang tangkil. Panjaké akéh. Sané tunasan titiang boya wénten tios mangda pawikanangan. Riantukan iriki mangkin ring lemah tulis jagat duwéné. Punika kang Riwus karengen saturaken tirakat kumaker. Dadia parahmantia kereda. Iya. Apa? Apa, apa saturaken? Wénten jagat iriki ring lemah tulis, keni gerbo. Taler punika semeton Gusti sampun sami punika ngemasin sira Gusti. Wantah sayuwakti Gusti. Aring palungguh Gusti. Sampun palungguh. Aring kumaling saji maling kelak ngemasakenang daka saturanta. Jagat lemah tulis ketikan gering saturanta. Inggih patut, patut Gusti. Ya. Yén mangkéné ulun sampun maweruh. Dados déné mangkin anggan Gusti sampun uning ring kawéntenan kadi mangkin sapunika. Iki tandang lén pinaka sida dedenger jagat papan dini ada di Kediri, di lemah tulis. Inggih. Ané ngrana yang ketiben gering, ané ngrana yang ketiben gerupuk jagat lemah tulis. Tanah lén. Ekan-ekan sira Ki Walu Natindira. Sira Ki Walu Natindira. Panglaraken darma, darma weci, aluh anesti, neranjana pamati-mati wong tanpa dosa. Rasa tan surut-surut puinganika Walu Nata. Panglaraken darma weci. Riantukanipun punika Walu Natindira, nénten wus-wusan punika nglarang darma weci. Mati-mati punika wong tanpa dosa. Pinaka wiwitan tanah lén. Kepandung, kepandung Nirjaya Lingga. Oh, sané makawinan puniki boya wénten tios riantukan pusakane punika Niscaya Lingga punika sampun kapandung punika. Ah, bener, saturanta. Inggih. Pak, Bu. Yén sapunika, mangké enak, enak, enak kita. Tut uri lampah tuanta. Jumujug dusi jagat Dirah Diraja. Mangkin pakayun Gusti punika jagat jagi lunga punika ka jagat Dirah Diraja sapunika. Ah, bener saturanta. Inggih. Titiang ngiring. Yatna, yatna kita mong jiwa pramananta. Sira Ki Walu Natindira. Liah nista dama kuenganka. Oke, enak. Terus. Ana alungguh maring Hyang Hyanging Antek Sari. Kasamuakena, kasamuakena pusiki sembah ulun. Mapaning ulun kadi wong wani. Anglaraken ajian sesolahan calonarang. Kasamuakena puki ulun. Mugi tan kacakra prabawannya. Mangkin ulun minta wara nugraha, aminta sih ri padanira. Moga labda karya sidaning don jagate mangguh ayu. Samangkana saksana, sia. Mangke Ki Patih Balajaga angawit ikang pustaka. Saksana Kuruda. Tonton. Boleh, boleh, boleh. Tonton, tonton, tonton iki. Senjatanira Ki Patih Balajaga. Weh. Hei, Walu Neteng Dirah. Tonton, tonton senjata nangan dane Gusti Patih Balajaga. Sang Hyang Pasupati. Ana alungguh maring tungtunging senjatanku. Sang Hyang Kala Mersiu, ana lungguh maring dedanganku. Sang Hyang Pasupati paling ring ujung senjatan palungguh. Jantos mangke pamapag kita Ki Patih Balajaga. Hei, antos pamapag nangan dane Gusti Patih. Kuruda. Iya. Halo, halo. Ai, Balajaga. Apa petakon ika? Oh, Walu Nata. Eh, Walu Nata. Mabener, mabener, mapuguh, mapuguh pudin teh. Saja ada kepunyai sakti mantra guna. Mangke rengan niki Ki Patih Balajaga. Ane ningehang pandikan dane Gusti Balajaga. Yan sampun kita padem, umantuk apantuk maring swarga loka. Yan suba Nyai mati, lakon belakang Nyai di swarga loka. Inanya Sang Surarmo Sang Jogor Manik. Lakon deken Sang Surarmo, keto masih deken Sang Jogor Manik. Ayo kita maparah. Macan gading, macan gading lemah tulis. Apakah takkan mastakan? Macan gading. Saksana. Aduh. Ada apa? Wah, suruh dia. Maring Kutukan. Mai, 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 liu. Ulun mémé tulung keparan pati. Sampun Betara Agung Winugrahan. Awinawa rupan aku. Kasrat atining manusa kabeh. Apan aku sampun ayat. Asidang kutha Danu Sukra. Apa-apa ngasayut sarwa mati. Agni aku kutha Kuro. Aku dong aku kutha Petak. Nganjahin dening Durga Nglayang. Patapatan aku menawang nalo. Panudangan kuwi jam remrah. Pinayongan dening Kala Cakra. Apan aku sing bergaul. Sigra! Siap maring antarika. Arep lawan Bintang Tranggana. Adinda Gatot, Kang Madya Loka, tan ana jurang, tan ana pangkung. Dadi tegal penangkaran. Aduh, manusa ada turu. Ada gulingané nak sawijan woluh naté sira. Aduh, taru sapa ngletu. Ing pantaring cetra Bagawan. Asayuban anesi aneluk anaraka. Aduh. Ring tengahing sétra Pamajang. Suruh saruaning wong rare. Atianto saruaning wong rare. Apa kit rupanya? Ngajak aku ngrereh catur désa. Wah. Angraksa kudang jaba mantra. Ayu tunggal. Angraksa kudang ayu. Ayo, tiru aku maring Segah Bagaskara. Ini Bagawati Asung Winugrahan. Bentar ikang sikit kami. Matutur ya kudu. Di nugrahin aku. Wadakin gede sétra. Ayo, tiru aku maring Segah Marga Tiga. Imrem Tejo Dira. Sang Hyang Kusika. Matuta iwarin suksa. Inugrahin aku. Wadak utuh kala makebahas. Ayo, tiru aku maring tengahing pasar agung. Betari Klanting Asung Winugrahan. Sinauruhan Manuk Maira. Matuta canting mas. Sampian mas. Inugrahin aku. Wadak sumedang kebuahan. Kahyangan Asung Nugraha. Sinawruhan suaran Asung Nugraha. Ras-ras sambil diwong kabeh. Kumatat kumitet dan wani masuara. Apan aku sampun angaweh sahananing Durga Betari. Kawanang muncul ngawak sariran. Betari Durga Asung Winugrahan. Alungguh maring siwa duaranku. Aweh kang Durga kabeh. Katekanan di Calon Arang. Lan Durga Ulung. Durga Dedawung. Kalika. Dastirana. Anyungsung ngawak sariran. Ah! Mai, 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 iya. Apan aku Betari Durga. Wenang ngaweh di kita kabeh. Anyungsung ragan sariran. Sang anyungsung ngagawe ayu. Sang Hyang Tridosa Sakti, sumurup maring awak sariranku. Agaweh daya satu ida. Sang Hyang Rangkus jagat sumurup maring awak sariranku. Angaweh kadirgayusan. Sang Hyang Rangkus dana sumurup maring kulitku. Marmitaning natan kasidan sarwa lelengit. Riwus angaweh sahananing Durga Betari. Abdianto angentek bratiana bala jagat. Masasayuban maring taru sapa wireksa. Bala jagat. Rebut sira walu nating dirah. Rebut! Ah! mati raja. Adi ampun apa kento? Wanaspati raja. Netranta luir kadi surya kembar. Sang tama capluk-capluk kadi bogor. Adi ampun apa arasa. Mangké walu nating dirah. Kanggo manah mejah jiwa kramananta.